Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Прокуратурӑн хутшӑнма тивнӗ йӗрке хуралҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарти шыв анакан ҫуртсенчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗҫ. Юратнӑ ӗҫпе аппаланса ҫӗр ҫула ҫитнине те сисмен. Терентий Дверенин вӑрҫӑ ветеранне ӗмӗрхи юбилейпа саламларӗҫ. Кӗнеке вӑйӗ вулакансенче. Республикӑра мӗнпур Раҫҫейри пекех ятарлӑ эрнелӗх иртет. Ҫӗнӗ кун уявӗ. Чӑваш Енре Навруз паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫуркуннех ҫурт тӑррисенчен шыв аннӑ тӗслӗх нумайланать. Эпир ҫак кунсенче кӑна темиҫе адреспа пулса ҫынсен нушине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫакӑн пирки эфирта пӗлтернӗ хыҫҫӑн прокуратурӑра ӗҫлекенсем те тимлӗхе ӳстернӗ. Саккун хуралҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарта рейд ирттерчӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Химиксен хулинчи ҫамрӑксен урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра пурӑнакансене йӗпе-сапа кӑрлач уйӑхӗнче хаптӑртма пуҫланӑ. Ҫӳлти хутри хваттерсене ҫеҫ мар, аялтисене те шыв аннӑ. Ҫынсемшӗн чи кирлӗ хатӗр тӗрлӗ савӑт-сапа пулса тӑнӑ. Чи кӑсӑкли ҫурт тӑррине 2016 ҫулта тӗпрен юсанӑ. Анчах та ҫӗнӗлӗхпе нумай ыр курайман. Ҫакӑн евӗр видеосем халӗ чылай хваттер хуҫин пур. Пӗр уйӑх юхрӗ веҫ ҫуллен. 23 января пӗрремӗш заявлени каса патӑм ШК пирӗнне. Мӗн те пулин тӑватпӑр тесе пире шантарчӗҫ. Ҫак стена замок этот йӗпе пулса веҫ. Ковёрсам ман веҫ йӗпе. Халь вӗсене уже это тухса петӗм. Май ҫук вӗсене типӗтме. Залра та уже веҫ юхса ҫантан натяжной потолоктан юхса тӑчӗк. Веҫ кантӑксам халь краски сийӗнет йӗпепе. Балконный алӑксам халь хупӑнмасть. Республикӑн тӗп юсав фончӗпе ҫурта пӑхса тӑракан компани тӑватӑ ҫул пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Айӑпа пӗр-пӗрин ҫине йӑвантараҫҫӗ. Икӗ ен тавлашӑвне прокуратурӑн хутшӑнма тивнӗ. Тӗп юсав фончӗ шыв юхнине мачча ытла ӑшӑ пулнипе, ҫавна май юр хӑвӑрт ирӗлнипе сӑлтавлать. Ҫурта пӑхса тӑракан компани вара ҫивиттине строительсем кирлӗ пек юсаманнине калать. Мачча тӑррине тӗрӗслекенсемпе пӗрле капремонт пӗрлешӳн тӗп инженерӗ те хӑпарчӗ. Арҫын пирӗнпе калаҫма килӗшмерӗ, ҫавах та куҫа курӑнакан ҫитменлӗхсене телефонпа ӳкерсе илчӗ. Кӳршӗллӗ 24-мӗш ҫуртра та ҫакнашкал лару-тӑру. Ку пӳртре мӗнле шыв кайни ҫинчен эпир уйӑх каялла каласа кӑтартнӑччӗ. Икӗ ҫурчӗнче те ҫивиттине Имиджстрой этика пӗрлешӳ юсанӑ. Ӗҫе вӗҫлесенех вӑл хупӑннӑ. Халӗ ку ыйтӑва прокуратурӑра тӑрӑшакансем тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Михаил Солин. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыври «Лидеры России» конкурса Чӑваш Енрен хутшӑннӑ хастарсемпе тӗл пулчӗ. Аса илтеретпӗр, унта пирӗн республикӑран 1400 ҫын заявка панӑ. Атӑлҫи федераци округӗнчи ҫурма финала 14-ӑн тухнӑ. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ «Лидеры России» конкурс ертӳҫӗсене суйласа илме май паракан ҫӗнӗ меслет, терӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев. Сумлӑ тупӑшӑва хутшӑннисем малашне тивӗҫлӗ ӗҫре хӑйсен тӗллевӗсене пурнӑҫлама пултарассине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Тӗлпулӑва килнисем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Сӑмах май, «Лидеры России» конкурс финалӗ пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче иртнӗ. Сочире пулнӑ пӗтӗмлетӳ тапхӑрне ҫӗршыври 300 конкурсант хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри Ресурс Транс пӗрлешӳ филиалӗн ертӳҫи Роман Дементьев та. Ҫӗнтерӳ ятне 104 хастар тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем пӗчӗк пациентсен сывлӑхне хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех тӗпчеме май параҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ больницӑра пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Саша Карпов ултӑ ҫул тултарчӗ. Шӑпах ҫуралнӑ кун ӑна офтальмолог йышӑнчӗ. Арҫын ача куҫ курманнипе аптранӑ, тухтӑрсем пулӑшнипе кӑна вӑл лайӑхланнӑ. Халӗ арҫын ачан тӑтӑшах специалист патӗнче тӗрӗсленмелле. Малтан Карповсем Шупашкарти больницӑна ҫӳренӗ, халӗ ниҫта та каймалла мар. Пӗтӗм хатӗр ача-пӑча поликлиникинче те пур. Вӗсем куҫ вӑйне, пусӑмне тӗрӗс палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Отоларингологсен кабинечӗ те хальхи хатӗрсемпе пуянланнӑ. Ҫӗнӗ хатӗр тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттерме май парать. Кунта тухтӑрсене ӗҫлеме питӗ меллӗ. Йӑлтах Пӗр вырӑнта. Ҫавӑн пекех пациентсене те хӑвӑрт йышӑнма май пулать. Ачасем пирки те шутланӑ. Кунта вӗсене илӗртес тесе хатӗрсене тӗрлӗ тӗссемпе сӑрланӑ. Тухтӑрсем халӗ пӗчӗк пациентсене тӗплӗнрех тата лайӑхрах тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе пыра, сӑмсана тата хӑлхана сӑнама пулать. Ӑш-чике экран ҫинче тухтӑрсем те, пациентсем те курма пултараҫҫӗ. Ман ывӑл Денисӑн хӑлха ыратнипе эпир час-часах ҫакӑнта килсе ҫӳретпӗр. Паян эпир хӑлха кӑтартмашкӑн килтӗмӗр. Ҫӗнӗ аппаратпа пире пӑхса ячӗҫ. Шалта мӗн пулнипе веҫ хам та курма пултаратӑп. Час-часах тӑтах ҫавӑн пек лайӑх аппаратсем илсе килмелле пулмалла пултӑр. Больницӑна ытти техника та илсе килнӗ. УЗИ аппарачӗсем, пуҫ мимине тӗрӗслекен компьютер комплексӗ, рентген тата ытти те. Вӗсем киввисенчен самай хӑватлӑрах тата вӑхӑта перекетлеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак рентген аппарачӗпе ҫулталӑкне 7000 тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Ӳкерчӗкӗ кӗске вӑхӑтрах хатӗр пулать. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр больницӑна тӗпрен юсанӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнетнӗ, коммуникаци тытӑмне, чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. 2018 ҫулта пирӗн поликлиника ҫӗнӗ проекта кӗрсессӗн ку поликлиникӑра питӗ нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Доврачебный кабинет уҫнӑ. Питӗ ҫӑмӑллӑ, конечно, ачамӑшсене ҫӳреме. Ку кабинетра анализсем, врач патне ҫитмесӗрех анализсем илме пултараҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну кабинет неотложной помощи. Температурӑпа килнӗ ачасене пурне те унта йышӑнатпӑр. Больницӑра пӗчӗк пациентсен чи юратнӑ вырӑнӗ сывӑ ача пӳлӗмӗ. Кунта тетте, кӗнеке нумай. Ҫавӑн пекех амӑшӗсемпе пепкисем валли кӗтес йӗркеленӗ. Пысӑк кабинетсемпе ӗҫлетпӗр. Кашни кабинетӗнчех ҫӗнӗ компьютерсем, ҫутӑ, таса, илемлӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ кӑмӑллӑ ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата ытти хулапа районти больницӑсене ҫӗнетессине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Паян республикӑра «Шурӑ салтак тӳми» ятпа туберкулеза хирӗҫ кӗрешмелли уйӑхлӑх пуҫланчӗ. Ӑна усал чир пирки халӑха ытларах пӗлтерес тӗллевпе кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Иртнӗ 10 ҫулта туберкулезпа чирлесси Чӑваш Енре 2 хут чакнӑ. Вилекенсем те сахалрах пулнӑ. Ҫавах тухтӑрсем сывлӑха тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмалли пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Туберкулез ерекен чир. Микробсем ҫынна сывлӑш урлӑ лекме пултараҫҫӗ. Чир-чӗртен сыхланас тесен гигиена йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче тухтӑрсем конференцисемпе семинарсем, лекцисем йӗркелеме палӑртнӑ. Туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансерта уҫӑ алӑксен кунӗ кашни шӑматкун иртӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал хула ҫыннисем валли куҫса ҫӳрекен флюорограф ӗҫлӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вара Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене ирхи саккӑртан пуҫласа 17 сехетчен хӗрӳ лини телефонӗпе шӑнкӑравласа пӗлме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти управлени отходами пӗрлешӳ тӗлӗшпе приговор кӑларнӑ. Предприяти директорне бактериологи тата хими хутӑшӗсене турттарас йӗркене пӑснӑшӑн, ҫапла майпа ҫут ҫанталӑка вараланӑшӑн айӑпланӑ. Пуҫлӑха 200 000 тенкӗ штраф тӳлеме палӑртнӑ. Следствипе суд палӑртнӑ тӑрӑх айӑпланакан хӑйӗн тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлтан пурнӑҫламаншӑн 2017 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче пӑрӑх уҫӑлса кайса канализацирен таса мар шӗвек юхса тухнӑ. 50 кубометра яхӑн каяш, 15 000 тӑваткал метр лаптӑка вараланӑ. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑка 40 миллион тенкӗлӗх сиен кӳнӗ. Пуканесем ӑсталакан Терентий Дверенин маҫтӑра пирӗн куракан ҫӗр ҫул иртсен тата салтак фильмсем урлӑ аван пӗлет. Вӑрҫӑ ветеранӗ Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ ҫӗр ҫул тултарчӗ. Терентий Парамоновича ачисемпе мӑнукӗсем аван пӑхаҫҫӗ. Вӑхӑтра ҫитереҫҫӗ, кӑнтӑрла ҫывӑрттараҫҫӗ. Вӑл мӑшӑрӗпе 5 ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсен 7 мӑнук. Мӑнукӗсен хӑйсен те пурӗ 7 ача, 2 мӑнук. Пурте кукашшӗпе мӑнаҫланаҫҫӗ, ӑс парса, ӗҫе вӗрентсе ӳстернӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ енчен ӑс вӗрентнӗ тепӗ. Вӗрентнӗ мӑладук тытма, вуртӑ тытма вӗрентнӗ. Пахча ӗҫӗсене тума вӗрентнӗ пӗчӗкренех хрул. Вӑл ҫавӑн пекех техникӑна япӑҫтарнӑ, техника ҫумне япӑҫтарнӑ. Вӑл эп кунта пурӑннӑ чухне еще пенсине те тухман пулнӑ, хӑй те ҫӳретчӗ кашни кун. Юнашар Кӑнар поселокне кашни кун вӑл ӗҫрен килесе кӗтсе ларнӑ шкултан килсен. Малтанах вӑл темскер хӑй шухӑшӗсемпе танк турӗ. Самай малтан ҫав танк 34 пеле пулнӑ та ӗнтӗ вӑрҫӑра ҫӳренӗ пулнӑ. Вара ҫав танка ӑсталарӗ вӑл, йывӑҫран ӑсталарӗ те. Кайран ун хыҫҫӑн тата тепӗр танк турӗ. Вӗсене вара музейсене патӑмӑр эпир. А кайран вара шухӑшӗпе вот ҫак хресченсен пурнӑҫне ҫутатса памалли ӗҫсем тума пуҫларӗ. Халь пӗр композици туса хатӗрлет. Вара ун хыҫҫӑн тата тепӗр композицисем туса хатӗрлерӗ. Вот ҫавӑн пек вара пирӗн музей пуянланса-пуянланса пычӗ. Ҫамрӑк чухне сывлӑхӗ япӑх пулнипе ҫартан каялла таврӑнма тивнӗ пулин те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Берлина илме, ҫак ҫула ҫитиччен пурӑнса темиҫе ӑру астуса пурӑнмалӑх ӗҫ туса ӗлкӗрме пӳрнӗ Терентий Дверенина. Вӑл ӗмӗрӗпе колхозра, унтан нефть уҫлакан станцире вӑй хунӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех учительсен портречӗсене ӳкерсе тӗлӗнтернӗ ача Аполлон шӑлӗпе пӗрле йывӑҫ велосипед та ӑсталанӑ-мӗн. 80 урлӑ каҫсан вара хӑй калашле кичем пулнипе вӑхӑт ирттермелле кӗлеткесем касса кӑларма пикеннӗ. Ҫапла вара унӑн пурнӑҫӗнче пач ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Юратнӑ ӗҫпе аппаланса вӑл 100 ҫула ҫитнине те сисмен. 100 ҫула ҫитнӗ. Эсир паян 100 ҫул тултарнӑ, эсир паян 100 ҫул тултарнӑ. 105 ҫулне те ҫакӑн пек йышпа саламлама килмелле пултӑрччӗ. Ҫывӑх пулнӑ ачисемпеле ҫывӑх пулнӑ. Пире пӗчӗк чухне кӗпе-йӗмсем вӑл ҫӗлесе паратчӗ, анне мар пирӗн, анне пирӗн урӑх ӗҫсемпе мӗн тунӑ вӑл. Вӑл пире ҫав машинкӑпа ҫав тӗрлӗрен ситцевый лоскутсенчен кӗпесем ҫӗлесе паратчӗ. Вара ун чухне ҫынсем пир сумкӑсемпе ҫӳреҫҫӗ, вӑл пире брезент сумкӑсенче брезентран, леш хытӑ материалтан. Ҫавӑн пек хыҫала чакмалли мӗнсем ҫӗлесе панӑччӗ. Вот уншӑн питӗ савӑннӑччӗ вара эпир, ҫӳреттӗмӗрччӗ. Хӑйӗн ӑсӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе, пурнӑҫа юратаслӑхӗпе Терентий Парамонович ватлӑхра чун хавалӗ тупса нумай ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче, Мускаври Раҫҫей халӑх пултарулӑхӗн ҫуртӗнче куравсем ирттернӗ, республикӑн патшалӑх премине илнӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. Маҫтӑра, вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранне 100 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама Шупашкартан, районтан, Хусанти нефть уҫлакан хуҫалӑхран сумлӑ хӑнасем ҫитрӗҫ. Германире ҫарта тӑнисен республикӑри пӗрлешӗвӗ те ветерана тав тума пысӑк йышпа килчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников Раҫҫей Президенчӗн саламне вуласа пачӗ. Константин Яковлев культура министрӗ республика Пуҫлӑхӗн тав ҫырӑвӗпе, алла ҫыхмалли сехечӗпе чысларӗ. Кунер халӑх ансамблӗ Терентий Парамоновичӑн юратнӑ юррине вӗренсе килнӗ. Унтан уяв ялти культура ҫуртӗнче малалла тӑсӑлчӗ. Вӑрҫӑра Берлина ҫитсессӗн танкран тухсан хӑйне каланӑ пулнӑ мухтав Турра. Сывӑ юлтӑм, манӑн халь 100 ҫул пурӑнмаллах тенӗ вӑл. Ҫавӑн пек калататчӗ. Вот ҫавӑн пек тӗллевсем лартсассӑн чӑнах та пурӑнма пулать. Туррина ҫӑлса хӑварнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ун чун-чӗринче паянхи кун чиста юн тапса тӑрать. Ҫынна юратни, пурнӑҫа юратни, ӗмӗтленни ун тарӑн шухӑшра. Ҫав ҫынна пурӑнма пулӑшать. Ҫавӑн пек вот ун ҫинчен эп каласса, Терентий Парамонович пек каласа памалла ачасене паян. Мӗншӗн ҫав пек ҫын 100 ҫула ҫитме пултарать? Терентий Парамонович яланах ӗҫӗпе хавхаланса, ыранхи куна тӗллевӗпе ҫывхартса пурӑнакан ҫын пулнӑ. Культура министрӗ ӑна тепӗр ҫул шӑп ҫак вӑхӑтра кӗрекере юнашар ларма сӑмах пачӗ. Апла маҫтӑр чунӗнче хӑнана кӗтсе пурӑнмашкӑн илемлӗ ӗмӗт ҫуралатех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Виктор Степанов. Ача-пӑча кӗнекен эрнине кам пуҫарса янӑ тата Навруз хӑш ҫӗршывсенче уявлаҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малый панчӗ каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Требуются арматурщики, плотники, шлифовщики и монтажники щитовой опалубки на монолитные работы в город Нижний Новгород. Вахта, заработная плата от 50 тысяч рублей. Телефон 8 917 678 54 59. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Чебоксары, встречай новое поступление качественных весенних курток на ярмарке Ермак. Женские и мужские модели до 72 размера по оптовым ценам от производителей. Максидом, проспект Максима Горького, 49. 6 апреля Дворец культуры имени Ухсая приглашает на концерт Государственного оркестра народных инструментов Республики Татарстан 6+. Встречайте яркое весеннее предложение от магазина «Первый обойный». Скидки до 50%. «Первый обойный», ТЦ «Фиалка», Эгерский бульвар, 40. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Культура министерстви икӗ 18-мӗш ҫулшӑн Чӑваш патшалӑх премине литература тата искусство облаҫӗнче илме тӑратнӑ ӗҫсене сӳтсе явма йыхравлать. Ҫак тӗллевпе ведомство сайтӗнче ятарлӑ сасӑлав йӗркеленӗ. Унта пурӗ тӑватӑ ӗҫе хаклама пулать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче лартнӑ «Эсман чунра» мюзикл. Спектакле театрта шӑпах паян кӑтартаҫҫӗ. Ку вӑл пурнӑҫри чӑн хаклӑхсен пӗлтерӗшне палӑртакан ӗҫ. Кирек хӑш саманара та тӗп вырӑнта туслӑх, юрату тата шанчӑклӑх пулмалла. Ҫакна спектакльте ҫынсен тата чӗрчунсен хирӗҫтӑрӑвӗ урлӑ лайӑх сӑнланӑ. Постановкӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Пьеса авторӗ Владислав Николаев, режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев, кӗввине ҫыраканӗ Юрий Григорьев. Спектакль артистсемшӗн ҫав тери кӑткӑс. Кунта вӗсен ӑста юрӑҫ та пулмалла, ташлама та пӗлмелле, ҫавӑн пекех хусканусен ҫемҫелӗхӗ кирлӗ. Ташӑсем питӗ нумай, ҫав тери нумай юрӑсем. Тата хӑй жанрӗ те вӑл кӑшт урӑхларах. Ытларах ӗнтӗ Америкӑра ҫуралнӑ жанр вӗт-ха ку вӑл, мюзикл жанрӗ. Ҫапах та артистсене хӗртсе ячӗ ку, тӑрӑшса, вӑй хурса, ҫав тери хӑпартланса ӗҫлерӗмӗр темелле ӗнтӗ. Пурӑннӑ пулсан паян пирӗн ентеш, Олимп чемпионӗ Владимир Воронков 75 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Пурнӑҫран вӑл пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче уйрӑлса кайрӗ. Комсомольски районӗнчи Чӑваш Тукай каччи Канашри спорт шкулӗнче йӗлтӗрпе чупас ӑсталӑхне туптанӑ. Вунӑ ҫул ытла вӑл Совет Союзӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн чысне хӳтӗленӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. 1972 ҫулта Саппоро хулинче иртнӗ Олимп вӑййисенче ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Спорт карьерине вӗҫлесен Владимир Воронков Совет ҫарӗн клубӗнче тренерта ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑха та Владимир Воронков манман. Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳренӗ. Канашран асӑнса кашни ҫулах йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗ те паллӑ спортсмен ячӗпе хисепленсе тӑрать. Республикӑра ача-пӑча кӗнекин эрни пырать. Ҫавна май Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче ҫыравҫӑсем ҫамрӑк вулакансемпе тӗл пулчӗҫ. Юратнӑ сӑнарсене сӳтсе явнисӗр пуҫне сӑвӑсем вуларӗҫ, мастер-классене хутшӑнчӗҫ, ҫавӑн пекех кӗнеке куравӗпе паллашрӗҫ. Наталья Алексеева Чеховпа Булгаков пекех тухтӑр пуласшӑн. Пушӑ вӑхӑтра вара вӑл вулама юратать. Хӗрача республикӑри ача-пӑча ҫамрӑксен библиотеки йӗркеленӗ «Театр чуна ҫутатать» конкурсра ҫӗнтернӗ. Унта сӑвӑ илемлӗ вулакансем тупӑшнӑ. Эдуард Асадов ҫырнӑ артистка сӑвӑна илтӗм эпӗ. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Унта артисткӑн пурнӑҫӗ каласа парать ӗнтӗ хӑйӗн пурнӑҫне. Унӑн вӑхӑчӗ иртет, анчах та ӑшӗнче вӑл артистка. Сӑвӑ чи лайӑх вулакансене дипломсемпе наградӑларӗҫ. Ҫамрӑксен кӗнеке эрнине пӗрремӗш хут 76 ҫул каялла йӗркеленӗ. Уява ача-пӑча писателӗ Лев Кассиль ирттернӗ. Вӑл унпа пӗрле Маршак, Барто тата Пришвин Союзсен ҫуртӗнче Мускаври ҫамрӑксене хӑйсен калавӗсемпе тата сӑввисемпе паллаштарнӑ. Ҫапла майпа ҫыравҫӑсем ачасене кӗнеке вӑйӗ пирки ӑнлантарас тенӗ. Ҫавӑнтанпа ку ӗҫ-пуҫ кашни ҫулах ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче иртет. Уява паллӑ чӑваш ҫыравҫисем килсе ҫитрӗҫ. Николай Ишентей, Арам Ишши, Галина Белгалис, Елена Светлая тата Раҫҫей шайӗнчи книгору конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Евгений Басова. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Паян пирӗн тата Екатеринбург хулинче «Горю огнем поэзии» ятлӑ конкурса хутшӑннӑ чӑваш ачисене палӑртса хӑварма шутланӑ. Тата республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки театрсен ҫулталӑкне халалланӑ конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене палӑртать. Ҫак конкурс пирки калас пулсан, республикӑри 11 районпа ултӑ хуларан ҫиччӗре яхӑн ача хутшӑннӑ. Вӗсен хушшинче сусӑр ачасем те пур. Ҫак эрнере кӗнеке куравӗсем, мастер-классем, литературӑпа класс сехечӗсем пур библиотекӑра та йӗркелеҫҫӗ. Тӗлпулӑва кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Семен Антонов. Иран, Казахстан, Иранпа Афганистан, Вӑтам Ази ҫӗршывӗсем, пушкӑртсемпе тутарсем Навруз паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява кунпа ҫӗр танлашнӑ вӑхӑтра ирттереҫҫӗ. Навруз сӑмах перси чӗлхинчен ҫӗнӗ кун пӗлтерӗшпе куҫать. Вӑл ҫанталӑк хӗлӗхӗнчен вӑраннине, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнине, ҫӗр ӗҫне пуҫӑнмаллине пӗлтерекен чи авалхи уявсенчен пӗри. Йӑла тӑрӑх ҫак куна кӗтсе илме хӑш-пӗр халӑх ҫыннисем тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Кил-ҫурта тасатаҫҫӗ, илем кӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗринчен каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та Навруза анлӑ уявлаҫҫӗ. Паян халӑхсен туслӑх ҫурчӗ 16 сехетре хӑнасене йышӑнать. Унта тӗрлӗ наци юрри-ташшипе паллашма, апат-ҫимӗҫне ас тивсе пӑхма пулать. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен унтан реклама тӑхтавӗ пулать, хыҫҫӑн вара Вести интервью курма пултаратӑр. Кӑларӑм хӑни Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн вырӑнти управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Александр Андреев. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп, эфирта тӑхӑр сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр!